ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯅꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯄꯔꯩꯍꯟꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯔꯤ ngasi korong nong asidi nahak pulan birage haiduna aihak mafam masida isana yana khongdoi raklabani aihak ki khomlen banglan su mangphang naragani do asumna hairakpa asida hingchabi aduna khekna ngangduna paisalaklammi aduga akanba maongda paraihanga lanthengnarami ngasidi yaibi thawai laurageda aingondagasu nahaki thang aduna yanjaba sari aigi ikut khujinna sangba sina nahaki nathabak aduda phaureng leng lagedo aihaki khujilda nahaki thauraga thangsangna yanjaba sari khangbrado hingchabi hojikti kamdowe adumna law khongduna lanthengnaba aduda sakhenbi adusu taraduna mafam aduda senthoraklammi matam aduda hingchabi aduna paraihanbu akanba safuda phudorakpadagi sakhenbi aduna senthorakpa aduda thengjanarami hingchabi aduna khonglei thuna paisilaktuna paraihangi mangak chapammi madu uba matamda ningthongna lauraklami paraihan thongna hangano paraihanna khajik laina asum wana yengthorakpa matamda sakhenbi adubu urure paraihanbu uruba matamda sakhenbi wakhal pumba taraklammi aduga paraihansu mahaki manglanda ukhibi adu oiramba adudagi hena thauna phudoraktuna hingchabi adubu paraihanna khongpakna sapu kanna kauthoklammi aihaki thabakta khongpakna kaujaba sari matau karamna mafam asida leirakhiba aduga phatrabi hingchabi asina phattaba laiwa kayana khudum chankhiba pumnamaksing adu khudak aduda sakhenbigi mafamdagi kokhirami